Tuni-in ah i nuntakna thupukna i bawl tampite, Pasian mah in ah hong bawlpih ahih kei leh bawlkhial thei ahih manin ah, tua tawh kisai bangzah hiam hong gen nuam ing in ah, Deuteronomy Thuhilhkikna 30:19-na, Pasian in ah na mai-ah nuntakna le sihna hi zong, hamphatna thupha le tua ciangin samsiatna hi zong ka koih hi. Tua ahih manin khentat in ci-in ah, tua mah banga, Sam sung Late 32 a neu 9-na in ah bang gen hiam cih leh, Topa in ah na pai nading lampi keiman kong hilh ding a, nangma na tot ding lampi ken kong makaih ding hi ci-in ah. Tuni-in ah tua thupukna khenkhat kibawlte, tuate kei a dingin ah ka etkik ciang manpha sa ka hih manin, note in zong bangzah hiam note thupukna na bawl uh na na en le uh cin cih deihna tawh hih video, hih thusinna, a kial thuhilhna hong kibawl hi. Khatna, 1956, June 16 ni-in ah kei kong pian ciangin, Murlen khua Mizo gam ah kong pian ciangin, ka pa in ah bang ci hiam cih leh, ka ute thum tak, numei thum tak si khin ahih manin, ka pa in ah, Topa Pasian aw, hih pen a si veve ding, a si pah lel ding ahih leh, nangmah in tun lai inla, bang hiam ci-a nungta to ding ahih leh, nangma min tawh na gam na lei a dingin kong ap hi, kong ci hi ci-in ah hong hilh e. Tua pen kei thupukna hi masa loin, ka pa thupukna na na hi a. Tua zawh ciangin ah 1959 in ah laipilna ka neih ding a deih manin kei kum 3 pha ta in ah, sangkah nading Mizo gam ah tua hun lai-in Murlen khua pan a sangkah dingte Champhai khawng pai kul a. Tua ahih manin ah tua kah thei lo ding ka hih manin Lamka ah hong pempih in ah, tua Lamka ah kei pilna siamna a deih manin ah, le u le naute, ka nu lamte, ka nu ka pute, zong hua lamah om khin ta cihna tawh hong pempih uh hi. Tua pen, thulian mahmah kei tawh kisai hi ta in ah, tua in ah laipilna ka ngah theih nading cih deihna tawh hong na pempih uh a. Tua pen kei a dingin thupi mahmah ka sa, manpha zong ka sa. Tuate pen kei thupukna hi loin nu le pate thupukna hi. Kei 63 kum in ah sangin Tangnuam LP School, Lower Primary School ah bang thu om hiam cih leh, zingsang in ah, bawngnawi kihawm, ahih kei leh nek theih kihawm, antang, a minsa a kikhen pek ci-in ah, Meiteite in chengpak a cih pen kihawm ci-in ah, laipilna a deih man a pai hi masa lo. Ahi hang tua bang kihawm ahih leh ci-in kei zong ka va pai leh sang a kah suak. Tua pan a khawl nawn lo a, tua ka sang kah to hi ta in ah. Tua in ah tua ka thupukna neu mahmah pen bawngnawi khawng a kihawm leh cih pan a ka va pai pen sang kizom suak in ah, BA ka zawh tan a kizom to detdet a kah suak cihna hi. Tua in thupukna neu mahmah a bat hangin ka etkik ciangin keima khawm in ah thupukna lian khat zong na na hi e. Tua ciangin 67 in ah Don Bosco ah Meitei lai bek sin ka hih manin ah Reverend Khup Za Go hong beisansa ka u Khup Za Go in ah, aman ah hong awlmawh manin ah, Tuinu Don Bosco ah sang hong admit in ah. Tua lai-ah bang hi om hiam cih leh, English alphabet ci-in ah ABC hong kisinpih in. Tua pan a tua Lusei kam sim bang, Zo kam sim theih bang, tua ciang a Mikang a zong tawmtawm sim theihna pen tua pan a hong kipan e. Kah suak zo keng, ahi zongin ah tua in ah kei a dingin ah Meitei lai bek hi nawn loin Mikang lai tawh laisim ka kipatna hi in, tua in ah tampi kei nuntakna hong phatuamsak hi cih tua a gen nuam hi. Thupukna lian mahmah, kei a dingin a lian mahmah khat pen 1974, August ni 8 ni in ah, kei tua lai in ah, tan 10 sim ta in ah, ka lawmte khat in ah bang gen hiam cih leh, ko tuni tak in ah khangno kikhopna ah la sa ding hi ung. Nang zong hong pai in, mi zong na muh nop leh nungak tangval tampi om ding hi, hong pai in ko zong la sa ding hi ung a cih ciangin Kawnpui Presbyterian Church ah Youth Rally ci-in khangnote tua lai khalam a Pasian zonna tam mahmah ahih manin ah kei zong tua lai ah lawmte en bek dinga ka va pai leh, lawmte en bek hi nawn loin tutna pen na dim phitphet in ah ka tun cianga, a nung lama tu dinga ka kingaihsut leh khat zong awng nawn lo. A hiang tutphah hawmte in ah hong lut in, tutna hong pia ding hi ung ci. Ken a nung lamah aw ci, amau zong aw ci. A nung pen a sawn uh leh sawn zawh ding bang hi lo. Tua ciangah a banban a paipai in ah a tawpna hua a mai-a lamakaite kiangah tutna pen ah hong tusak uh e. Tua kei mi en dinga paipa pen thugenpa bek en to in ah, thugenpa pulpit tunga a tu tawh kimaitang sik e. Tua a ni-a Reverend C.V. John in ah bang gen hiam cih leh, Samuel nihna a lian 3-na Abner pen tua Hebron suahtakna Hebron khuapi gei lianah kal khat suan leh Hebron khua sungah lut ding hi. A hiang aman tua suan lo in ah kal khat suan lo ah a gei ah na na dingin tua bangah a ding lai pen Joab in ah hong pai in ah tua Abner pen dawt lumin, Abner nang pen mi haisia si ding na hiam? Suahtakna nai cikah om bang hangah nang na khe suan lo na hiam? Kal khat bang hangah suan lo na hiam? Tua thu pansan a aman biakinn a kikhawm mah uh nuteh, naupang hoih zong hi kha nuteh, ahi zongin ah na nuntakna uah Jesu ka honpa hi ci-a na san uh a, na mawhna uh na kipulak ngei kei uh leh a piangthak lo hi uh teh, cih a gen ciang, nuai kei, tuni takin ah kei Pasian itna keima khawm a nei. La khawng ka sak ciang bangah ka khitui luang thei. Ahih kei leh Good Friday bang ciangah kei Jesu kei tangah si ci-in ah keima khawm a sun mawk e. A hiang Pasian ki-apna tawh kei ah ken tua bang na na nei ngei lo ka hih man, tua ni takin ah sapna, Topa Jesu a sang nuamte ding un a cih ciang kei dingin ah, tua zawh ciangin ah Doctor N Za Sian in ah tua biakinn sung mah hong counselling ci-in ah lam hong lak lai-in, ki-apna bang neisakin, tua ciang Khristian nuntakna hih bang a paitoh ding hi cih tua aman ah hong lamlak e. Amah in ah tua bek hi loin ah tua Evangelical Union kici khawng, Mikang pau tawh khangnote na Pasian zonna tua lakah hong kikhoppih in, ama tungah zong kei ka khalam bul kipatna tampi aman ah hong saipih kha hi. Tua 74 ka cih pen kei a dingin thupukna khalamah Pasian ta ka suah ni hi a, Topa tawh kizopna nei-in tua a kipatin ka nuntakna kilamdanna, keima khawm a kilamdanna thei kei ve. Topa in ah tua tawh hong khualzinsak e. 75 ciang a lian mahmah khat om kik in ah, Evangelical Union ka cih dena college sang naupangte i camp khat, Pasian thusinna camp omin, tua lai-ah kei zong va kihel e. Dena ka gen C.V. John zong thugenpi mah hong hi kik in ah, tua lai-ah thu nih sinkhia kei ve tua lai. Khatna ah, eima mimal a Lai Siangtho sima Pasian kiang thu ngen a, zingsang a ki-apna bangci neih ding hiam cih pen tua a ka va sinkhiat hi in ah, tua 75 pan a ka sinkhiat pen Topa hehpihna tawh keima khawm a tuni tan ken na na zom in ah, ka zat theih loh ni om mah, khualzinna khawng, buaina tuamtuam hang khawng. A hiangin ah tua ni a khaici hong kituh pen kei ah om den ahih man, tua Pasian thu sim kikkikna le ka simsa pen sim kikkikna tua khat va sinkhia kei ve. A nihna ah, 75 camp pen ah na zi ding thu na ngen ta hiam, thu ngen ding cih khensatin, ni nih ni ta, nitak ta a, Topa ka zi ding pen koi ah om hiam thei keng, na kem siangtho inla, kei zong ama pasal hi tak dingin hong kem siangtho in cih kei tua thungetna nei den e. Tua Pasian hehpihna tawh tua bang thungetna kinei den pen kum 10 ka nget zawh ciang, tua ka zi Dimnu tawh kimu ka hi. Tua ahih manin tua 74 a piangthak, 75 a tua camp a thusinna pana ka thupukna ka na lakte na ka nuntakna tampi hei hi cih tua a gen nuam hi. Tua bangin ah college kah zo loin sang in ah sia sem in ah inn sung ken zong a vak pah suak in ah Bethany Christian High School ah sem in, tua bangin PU zong Pre-University kici tan 11, 12 pen kah se loin laivuanna exam ciang va exam in tua tawh zo. Tua ciang BA pen zong kah se lo mah in kah zo lo, a hang bel kei sang sia sem ka hih manin tua tawh va exam in ah laivuanna va pia in ah tua tawh zo. 81, a taktak a 80 kum a tua laivuanna om in tua ah laivuan in 81 ah January a BA zawhna ngah hi. Tua 81, 80 kum a kei Bethany Christian High School panin ah Lanva ah Government High School mah ah Siapi Sing Khan Thang in ah ko sang sia, kumpi sang sia ding la ding hi ung. Nang zong kihel in cin, kei zong nek le tak haksatna mah tawh sum le pai zong tua private sangin te sangin kumpi sangin a ngah sem leng, a taktak a private khawng a 300 khawng kha khat a i san pen kumpi sangin a 3000 khawng kisangin ah tua dinga va pai in kei zong tua sang sia va sem kei ve kum khat sung. Tua lai-ah bang om hiam cih leh Topa sang sia hihna pen nong kipsak leh kei kumpi sang sia sem dingin a yangin ah na na sem ding. A gentehna in ah naupang cimawh zong huh ning, missionary te zong huh ning, Pasian nasemte zong huh ning. Topa kei pen amau a huh thei dingin ah sum le pai zong tua bangin ah zong ning ci. A hiang ka sungtawngah Pasian in tua sang keimah hong samkhia hi cih ka lungsimah om den e. Kum khat tawntung kei ka lungtang kisual den e. Bang hiam cih leh Topa in hun bitin kei hong muang ngam in, na hong sik ngam in, kei adingin hong kipiakhia ngam in cih bekbek ka lungsimah om e. Tua pen khamangthang veina, mi awlmawhna khawng hong pia deuhdeuh, hong pia deuhdeuh in ah a tawpna ah 81, January 31 a Siapi Sing Khan Thang kiangah, Sia aw, hiah kumpi sangin ah kong sep pen kei adingin nuam mah zong ka lungkim mahmah. Ahi zongin ah Pasian in kei hun bit adingin hong sam hi cih tel ka hi hi cih veina hong pia lua ahih manin ah a om thei nawn lo, nang tawh a semkhawm thei nawn lo ka hi hi ci-in ah tawpna lai va pia ka hi ve. Tua ka tawpna lai ka piak ciangin aman ah na khasum ding bangzah hi ding hiam hong ci-in ah, ken New Life Ministry February ni 1 ni panin ah sem ningin ka khasum ding pen 300 hi ci. Aman ah hih lai-ah 3000 hi a, nang 300 sang ding na hih leh a sawma khat bek ne ding na hi ta ve maw hong ci. Ken Sia aw hi mah ci. Ahih leh aman hong it man hi, hong deihsak man hi, innsung nuntakna hong tel luat manin ah hi thei hi leh kumpi sangin mah hong sem in a ci nuam hi. Ahi zongin ah Sia aw hi thei nawn keng ci. Tua ciang aman ah tua ahih leh ci-in hong sansakin a langkhat ah haihuai bel sa hi ve. Ama kiangah ken zong ci ka hi ve. Pasian in hong sapna hi kei leh haihuai lua mahmah. 3000 pan a 300 sang ding a kua tuak ding hiam ci ka hi ve. Ahi hang Topa na tua panin ah ama hehpihna tawh tua thupukna ka lak panin Topa in ah evangelist sawltak in ah khamangthang veina tawh hong vaksak a, tua 81 kum in ah, 1981 kum in ah camp 43 ah thugenna va nei kawikawi in Topa hehpihna tawh khamangthang tampi Topa in hong pia hi. Tuate khawng ka et kik ciangin aw tua ka thupukna pen kei adingin baih kei, ahi zongin ah Topa in hong vak ei, Topa in hong sik ei, tua khat 300 bek tawh nungta cih pen tua Topa in ah hong sik lel e. A sum kicing, kicing pikpek om kei, ahi hang Pasian in ah hong gilkialsak lo, hong kicingsak tawntung hi cih tua ka muhkhiat khat hi. Tua ahih manin ah tua Pasian hehpihna tawh tua lak panin ka khalam ah tua Reverend C.V. John te khawng, Professor Lambawi Vaiphei cih khawng, tua ciangin Doctor Khai Za Kham cih khawng, tua Pastor Thang Lian Kham cih khawng, Reverend Ning Za Cin cihte pawl, Reverend Lal Ngai Sang cihte khawng, ahih kei leh Reverend hong beisansa Zampu, Zam Khua Thang cihte pawl, amaute pawl nuntakna in kei tampi hong sukha e. Ei khangno lai hi-in amau khalam a mi picingsa ahih manun ah, amau nuntakna in ah tampi hong makaih hi. Topa hehpihna tawh tua bangin ah khangto in, Topa hehpihna tawh 82 June kha in ah Lai Siangtho sin dingin kuan in ah, 85 in ah BD, Bachelor of Divinity hong zo hing. 84 a ka thunget tawmcik khat gen leng, 84 November kha a The Fourth Dimension kici Paul Yonggi Cho in a gelh ka sim tak ciangin, oh, na zi ding na deihdan Pasian kiangah, Topa hi thei leh hih bang, hih bang, hih bang hi hen ci-in ah ngen tektek in ci ve man. Tua bek hi lo-in ah, na maban ding zong tua bangin a ngen ngam in ci. Ken zong ka lai ci-in ah, Dimnu ka zi deih ding dan, gelh a tun a san dan, amah bang na sem hi ding cih khawng, tua 13 gelh kei ve. Tuate banah ta li hong pia in, zi ka neih ciang ta li hong pia in, numei nih, pasal nih. Tua bek hi lo-in ah, Pasian nasepna pei nih nei, ka zat masak pen ding pen ZD bike hi hen ci e. Tun om nawn kei ei tuate. Ahi zongin ah tua lai-a minthang mahmah hi. Lamdang mahmah e, 86 Shillong a chaplain sem dinga kong pai tak ciang, CBC NEI in ah tua ZD bike, motorcycle hong pe masa pen ahi ve uh. Kong gen nop pen, Topa upna tawh thu ngen a, Pasian lamlahna i zon tak ciang Topa in ah, a lamdang mahmah in eima gel hi lo, ama kha in hong pina bangin a tampi hong tangtungsak hi. Tapa nih hong pia in, tanu nih zong tun hong pia kik hi. Tua bek hi lo-in ah, Dimnu tawh kisai bang zong, 13 ka gelh lakah, 12 pen ka nget bang lilian in pai in ah, a khat pen ken siavuan doctor khawng na na ngen e. Ahi zongin Topan ka zi dingin ah, amah hong pia hi cih telna nei e. Tuate tuni-in ah i ka gen nop hi. Topa hehpihna tawh tua bangin ah, Manipur ah New Life Ministry te i promotional secretary ci-in ah Lai Siangtho kong zawh ciangin ka khasum zong hoih ta e. Ahi zongin ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, hih bangah evangelist ah ka vakvak pen kei sileng, a piangthak ciang bek a mi koih ding a, mi khalam a picinna, nungzuihna, tua tan tunpih lo ding hing cih ka lungsim ah tua veina hong pia hi ve. Bang hang hiam cih leh, cialpi bawl a i paina a piangthaksa i cihte, a kum kik lam ciang kum khat maw kum nih zawh ciang va pai leng, amau na piangthak nawn lo e, na ci leng na nungtolh gai khin e. Tua ahih manin ah, aw, a kisam pen ahih leh nungzuihna, discipleship tua sinsak kisam ci-in. Tua pen Shillong a chaplain ding hong kizon tak ciang, ka lungsim ah bang lian pen hiam cih leh, laipilsate Pasian thu hilh thei-in, amau nungzuihna suah leng, kumpi ulian ahihna uah zong nungzui hi ding. Tua ciangin ah kei kei bek hi nawn lo dingin, amau om omna uah, banga multiply, amau a khangsakte hi ding cih ka lungsim ah a om manin ah, Shillong a pen ah thukhensatna la-in ah, Pangzawl pan college zong a kah ngei vet lo pa pen, Shillong a college kahte, BA sinte, MA sinte, PhD sinte, tuate, university a semte sinte, tuate i pastor chaplain dinga va kuan ka hi ve. Ka et kikkik ciang nu ei, tun tua ka thukhensatna pen na na lian si e. Jesu sang dinga ka thukhensatna khat, ama nungzui a Lai Siangtho sim a, zi ding thungetna dinga ka khensatna nih. Tua bek hi lo-in ah hun bit dinga, full time dinga ka kipiakna thumna. Tun hih lai-ah tua Shillong ah chaplain dinga ka kuan pen, kei a dingin ah thukhensatna lian mahmah hi. Topa in ah sang college zong kah zo lo ka hih hang, tua college te a kem dingin, sang naupangte kem dingin ah Topa in ah tua hong semsak a. Tua ka sep sung kum 10 sung lamdang mahmah. Pasian in ah ama hehpihna tawh college sang naupangte camp ah piangthak, ahih kei leh thugenna hong piangthak, Bible study pan hong piangthak, ahih kei leh amau hong phungcing ci-in ah nungzuihna ah dangtakna nei in hong khangto. Tun tu laitakin ah kumpi nasem lak khawngah Delhi ah, Bangalore ah, Chennai khawngah, Bangalore ka paina na uh ah, tua lai-in ah nong thuhilhnate, Lai Siangtho nong sinpihnate in ah kei tuni-in ah kei a dingin ah khalam ah picinna hong pia hi, hong ci uh tampi om hi. Tuate ka et ciangin, aw, Shillong ah tua thukhensatna nei a ka va kuan pen Topa hehpihna lian ei ci. Tua Shillong ka kuan kum mah in ah Dimnu tawh kitenna, 1986, December 19 ni-in ah kiteng hi ung. Dimnu tawh kisai in ah kum 10 ka thunget hi in ah, ken kum 10 ka thunget zawh tak ciangin 85 in ah EBCC pawlpite in ah Moreh ah khangno keh khawmpi om ding hi, nang thugen dingin ci-in hong sam uh a. Tua thugen dingin ah va pai-in, tua thu ngenngen mah a ki-om ahih manin ah Topa hehpihna tawh Dimnu ka galmuh ciangin ah ka lungsim ah bang hong om hiam cih leh, zi ding khawng a na zon ahih leh hua bangte hi cih ka lungsim hong kilo mawk hi. Ken zong a Dimnu thei khin lo, aman zong thei khol kei teh. Kei hong thei lo lua ahih man Jem Pau Pu cih pen papi khat, banga coat a tual dildel khat a sila, Kawl lukhu, umbrella a let a lian a vom khat tawi hi lel ding hi ci a, amah tua bang a ngaihsun khat hi. Topa na tua lai-in kimusak hi. Ahi hangin ah bangmah thu kigen lo, ken nang America laisim ding kuan nai lo maw cih bek hopih hi. Inn ka tun ciang ka pa kiangah pa zi dinga ka lunglut khat mu ing in ah thu ngen ni ci-in ka pa ta uh ah thu ngen in, tua zawh Dimnu zong ken hopih nawn lo. Kei a ding ahih leh Topa nong koihsak nading hi. Topa nong helsak ding hi. Topa na gam na sem hi. Ka zi ding nang hong zonsak in ci-a, tua banga thu ngen toto in 86 February kha ciang Dimnu ka zi ding hi cih ken tel khin ta hi. Zingsang khat ka thungetna banga Topa ka zi ding bel hong pia ta cin. Ahi hang amah gen thei ding ahi, amau innkuan nuamsa, sum le pai zong kitasam lo, kei ka innsung keima kep hi mawk ahih manin, Topa gin Dimnu pen gen thei ding ahi ve maw ci kei ve. A tua zah a tel kei ve. Tua pen tua kum April kha in ah, amah mah in ah, amau khua a ding khangno camp ah thugen dingin hong sam a, tua ka paina ah ken bang va gen kik ka hiam cih leh ama kiangah, Topa Pasian, tu tunga camp ka paina uh ah Dimnu pen ka zi ding ahih leh hong kitelsak nading nam nih hong ngen ing. Thu ka ngetna sate thu banah a kitel nading, khatna ah Suknu amau khua ka tun ciangin ka vanlom pen Dimnu in ah hong la hen, ci ci ciate. Tua ciangin ah a nihna ah amah tawh Pasian na semkhawm ding ka hih uh leh tu tunga ka camp uh pen lawhcingsak mahmah in ci. Tua pen a lamdang mahmah, Suknu ka tun uh ciang camp committee te nga hong pai masa in ka lawmpa i ip a van pen la uh in ah, amau pusuak e mawtaw pan. Ahi hang Dimnu hong pai kik in kei a hong la in, aw, Topan khatna hong mansak ei ci. Tua ciang tua camp ah Topa hehpihna tawh khamangthang tampi nuntakna mu hong om in ah, ken a zawhna Dimnu kiang bang gen ka hiam cih leh, ka ciah ding zingsang a, nungkumin October kha in kong mu in, tua kipatin thu ka ngen in, Pasian in kei pen nang lamah hong makaih hi in ka tel in, ahi hang nang Pasian deihna ahih leh nang zong Topan hong hopih dingin ka um in, nang tua dingin thu na na ngen diam ci kei ve. Aman ah hi hen o ci. Ka ama kiangah a taktaka zi ding pen, zi ding bek a zong hi keng, Pasian na ka seppih ding a zong hing ci ka hih manin, Topa hehpihna tawh tua a maban teng khempeuh Topa na hong gawmin 86 December 19 ni a a kiteng hi ung. Tuni in ah tua pen thupukna, thungetna tawh thupukna lian mahmah khat a ka ngaihsut hi. Tua bek hi lo in ah, tua banga Shillong a ka sep lai un ah, kei America Lai Siangtho sang kah nading Doctor of Missiology va sinin, Tua lai-ah ka zawh ding 95 kum a September a hong graduate khia hi in ah. Tua ma pek in ah, Korean Church in, Korean pawlpite khat in ah, amau tua Oregon ah, a diak a Portland ah, pawlpi, Korean pawlpi tua lai in ah thum om khin ta in. Tuate lak a khat, ka lawmte Pastor Song kici, amah in ah, aman a bang gen hiam cih leh, youth pastor kisam ung. Ka youth khangnote uh Mangkam tawh Pasian thu a hilh thei ding deih ka hih manun, nang nong hi thei diam ci. Pastor Song kiangah na khawl phot in thu hong ngen ning ci in ah, a lai, keima khom taka thu ngen e. Aman, na khasum pen dollar 2000 hi ding, 95 kum pek hi. Tua ciangin inn khat hong sapsak ding, mawtaw zong khat, na zi na tate India te zong hiah sam ding ci. Tua kan a kilem le hoih om lo ve. A hiang thu ka nget ciang ni thum thu ngen in, kan thu nget ciang Pasian in ah hong vet lo ve. Ka lungtang ah kikhak bikbek lel e, tua lam peuhpeuh. Tua ciang a Pastor Song kiangah, kei ka ut hangin Pasian in ah North East India ding mah in ah hong seh hi in tel ing, ciah ding hi ing ci. Tua pen thukhensatna lian mahmah khat hi. America kei zong 95 kum pan a a teng thei ding na hi gige pen, tua Topa thumanna tawh. Kei utna bel America tate khawng tua kahto le ut e. A hiang tua tawh hong ciah hi. Tua kong ciah ciang 96 kum in ah bang hong om hiam cih leh, Council of Baptist Churches North East India in ah kei Shillong a chaplain sem lai pen Associate General Secretary ding in ah hong ngen uh ei ve. Hong pai in, hong interview nuam ung ci. Mi nga hi in ah, kei zong Shillong pan a Dimnu tawh thu ka nget uh ciang ei, kei Pasian nasepna zong, Pasian thu gen ding, pulpit tunga ding a Pasian thu gen leh bang a gupna thu lamlah cih lo. Tua pawlpi lianpi makai dingin kei cin kisa ngei lo ve. Zong tua lam ka uk nam hi lo ei ve. Tua ahih manin kei Shillong pan a paisuk in ah, nong sapna uh lungdam mahmah ing. Ahi hangin ah, hong sang zo keng cih a gen ding a pai. Tua ciang a tua interview board te pen na na tu phingpheng in, amaute in ah hong dong uh in ah ken, kei Shillong a Pasian nasepna pen ka lungkim mahmah. Tua ciang mah zong hi mai in teh, tua ahih manin tua nong sapna pen uh hong sang zo lo ding hi ing, a ci kei ve, ci kei ve. Tuate lak a khat in ah, aman ah, tua na cih leh, dotnop khat hong nei ing ci, hong dong ve leh ka cih leh, aman ah, vision na nei hiam hong ci. A lai vision. Kei vision thum, Pasian na ka sepna tua lai a ka lungtang sung a vei thum om hi ci kei ve. Khatna ah missionary training. Kei mission, Doctor of Missiology hong zo ka hih manin ah missionary a ka kuankhiat loh hangin, kei Lamka pan a Shillong tan hong tung a, namdangte kiang a Pasian na sem ka hih manin, keima khomkhom a missionary pastor dan a zong a kingaihsun hi in ah, tua sepna pen Topa min tawh mission a kuante tha pia ding, missionary training, a tom a sau hi lo, training piate lak a kihel ding. A nihna ah, innkuan dam lo tam lua, innkuan dam nadingin ah tuate lak a kihel ding ci. A thumna ah, keima vei pastor na semte pen training lah om ngei men lo, ahih manin ah pastor refreshers course ci in ah, pastor te thusinna, tua teng thum hih nuam ci. A tua pa in ah, CBCNEI in ah vision om nawn lo. Tuate sem dingin hong lut o, hong ci lian e. Tua tak ciang ken zong nuai bang cih ding. Kha khat hong pia un la, tua kha khat sungin ah kong sep ding le kong sep loh ding nong ngak thei ding uh hiam ka cih leh, hi thei lua ci. Tua kha khat sung thu ngenin, ka mitkha vaksakin, aw, North East India ah Tuiphumte, pawlpite, Pasian hehpihna tawh khanlawhna zong om mah e. A hiang makaihna khawngah, tangzai lua ci ni in ah, liberal lua makai khawng, khamangthang vei nawn lo khawng, mission awlmawh nawn lohna khawng, tua lak makaihna sung khawng a zong om hi. Tua bek hi lo Lai Siangtho sanginn khawng a zong Pasian pen, khiah Pasian zat dingin thusin ka hi cih sangin ah, amau nuntakna ah, banga, makai khat hi dinga thusinna cih khawng om lua ta ahih manin tuate veina Topa in hong pia hi. Bek lo Assam gam pen 1800 lai-a missionary hong tung khin in, a hiang Assam gam pen Pasian thu a za lo bang uh hi. Tuate veina tawh Topa in ah kha khat zawh ciang aw hong cisak e. Tua kong gen nop, tua thupukna pen a zong Pasian gam khan nadinga ka muh manin, tua kei makaihna a ut masa hi lo-in ah, lungdamna thu pen, Lai Siangtho sanginn khawngah evangelical theology a om nading le tua ciang sang naupangten zong a diakdiak a Eastern Theological College, ETC, Jorhat bang kong sep masak kum, 1999 kum, tua kum bangah kei cialpi bawl a va pai e. Sang naupangte, piangthak lo Lai Siangtho sin om ei ve uh. Zingsang Late nambat 127na, nute i lamet hi uh teh, nute i, banga Pasian a dingin ah, nu le pate lamette aw, Pasian a dingin ah ama thupitna pulak dingte hi uh teh cih tua siksan a gen in ah, tu zingsang a kei piangthak lo, a hiang Pasian in hih lai-ah hong tun ahih manin deihna nei hi, a cite khempeuh ding un ka cih leh 63 tak ding ahi ve, mi 63 tak. Tuni-in ah kong gen nop pen, aw tua pan a, aw Topa, keima khomkhom in ah hih lai-a makaih nadinga nong sap pen kei pilna hi kei. Lungdamna thu ah, Pasian muhna a tangzai zaw, Pasian muhna siang zaw a muh nadinga nong sap hi inteh ci e maw. Tua ahih manin ah tua CBC ni-a, hong sem hi. Tua ciangin ah, 2009 ah General Secretary ka hih zawh kum 10 uh cingin ah sabbatical in America va pai. Sabbatical a America Fuller Theological Seminary ah postdoctoral kici in ah, tua kum khat, va lai va gelh e. Zomite gamdang tunna cih pen tua kong gelh hi. Tua ciang, Development Associate International ten ah amau office ah kum khat hong om leteh ci-in ka innkuan uh va pai kei ve uh a tua. Ahih leh tua lai-in ah ka sangkahna lui Western Seminary ah amau leitung bup a hih MA sinna na pan uh in ah World Link Center ci-in ah. Tua World Link Center pen MA sinte, mi America hong kah zo lo dingin Africa ah zong sinna om ding, Asia ah zong sinna om ding. Tua a dean, academic dean dinga Doctor Donald Smith in ah nang hong sem in ci. Kei zong ka lai. Hih pen, hong offer pen hoih mahmah. Thu ngen ning i ci, Dimnu tawh thu ngen. Thu ka nget uh leh, a ni khat zawh, ni khat ni nih zawh ciang, lungsim ah North East India mah ci e, Pasian in. Ahih leh, Doctor Smith kiangah thu ngen ung in ah, Doctor Smith aw, North East India mah hong veisak ve aw ka ci uh leh, aman, ken zong thu ngen a kong zot hi, thu na ngen lai un ci mawk e. A taktak a lawmte in zong, na tate uh zong hih sem leteh, kum 5 hong sem leteh, tua sungah na tate uh hiah, master a nih uh hong zo man ding, America a zo man ding. Tua ciang na ut uh leh zong kum 5 zawh ciang ciah thei ci. A taktak a mihing lam pan hoih mahmah e. A hiang thu ngen kik kei ve uh a Dimnu tawh zong. Topa mah in ah ciah kik ding bekbek lungsim ah veina hong pia in. Tua tawh Doctor Smith kiangah thu ka nget behlap uh hangin ah, Topa mah in ah America om suak sangin ciah ding mah lungtang a veina hong pia ei ci. Haihuai mah ei, tua zong. A hiang hong ciah ding mah in, aman zong, aw, thu ngen a, tua tan a, hong zahtak ing ei, na ciah ding mah uh ei ci. Tua pen tuni in ah, Pasian in ah, ko ka tate uh, Daniel Gin Sian Mung pen, Missouri University ah, Master of photojournalism a man ah Mumbai pana MSW a zawhzawh ciang zong tua America master zo ve. Ko inn kong ciah lel tak uh hang. Tua zawh ciang Tosi Thang Lian Mang in zong Denver Seminary ah leadership MA tua zo ve. Kong gen nop pen, America pan ko India a ciah kik ta in ka tate un amau hun tak ciang, amau hun tak ciang Tosi Thang Lian Mang bel a om suak hi. A hiang Daniel Gin Sian Mung bang tua kong inn kong ciah zo a kum nih kum thum zawh ciangin amah master sin dingin kuan a, Pasian in ah i lunggulhnate ama thu mang peuh leng a vai ding hong siksak hi cih tua ka gen nop man hi. North East India hong ciah kik, tua pen tuni tanah Topa hehpihna tawh North East India makaite thusinna, pawlpite thusinna i zong namdangte lakah thusinna pia in ah tua bangin ah innkuan thu, makaihna thu tua gen in ah kimanlah mahmah hi. Tuni in ah tua kong gen nop tak, ka zawhna lamah 2003 in ah khalam ah ka pa uh, ka etteh uh, Doctor Benwati in ah CBCNEI a nong zawh uh ciang na om nading uh inn na ngen ta uh hiam ci. Na ngen un ci. Kei America zin in ah tua kong tun ciang Dimnu in ah, Uncle Ben hong pai in ah, CBCNEI na zawh uh ciangin ah na om nading uh thu na ngen un ci ci. Ka khasum uh pen 6000 khawng bek ahih man, Uncle Ben in i khasum zong thei lopi ang gen hi inteh ci-in kei bang ka nuih za pian hi. A hiang tua hong gen pen ka sungah ci hong tuh na na hi. Kum thum sung ka vaksuk vaktohna uh ah Topa, inn ding nangman ah hong pia in. Ko mi kiang gen lo ding. Pawlkhatte in ah kei General Secretary ka hih manin ah mikang lawm hong pai, lawm mi hoih pipi Topa in ah, pawlpi hong veh, a taktak a, ngen leng hong huh thei ding mi tampi om hi. A hiang Pasian kiang bek a ngen ka hi ve aw, Topa inn hong pia in. Tua pen Topa in ah za ahih manin ah 2004 December 25 in ah Kawlgam pan a summet bawl khat in a tate khat Kolkata ah ko Christmas zanga ka pai uh, India sum 2,200 hong piasak ka hi ve. Tua pen, tua tawh inn, khia Christian Basti kici munah inn a kilamthak pen tua banga bukin, tua ciang ken LIC loan la-in 800,800. Tua ciang ka mawtaw neih sun uh zuakin, tua ciang Provident Fund 1,00,000 la-in, tua teng tawh, 12,60,000 a tua inn na lei kei ve uh a. Ahih leh America tua sabbatical a ka pai sung uh kong kik uh ciang tua inn ka luah uh ciang amah inn tung pen hi in ah, Assam gam pen, hiah Guwahati pen sa mahmah in, tui om loin, a Topa, tawlngak nang hi vet kei ei cih tel ka hih uh cianga, inn dang hong pia in ci-in thu ngenin, tua ka inn uh pen zuakin, kum thum sung ka zuak zawh uh ciang min hong lei-in, tua ka omna uh pen, hiah, Pan Bazar a ka inn uh pen tua tawh lei ci ni a tom in ah. Tua America lawmte hong leisak hi lo. Gamlak a zong a zawng pen a kiseh. Kawlgam pana tua khaici hong kituh tawh a kilei ahih man, Pasian in bang sinsak hiam cih leh, kong huh nop ciang America zong en se ken. Na up lohna pan ken hong huh ding hi lel ing, a ci hi. Tua hanga Pasian pen God of Elijah, Elijah i Pasian bek hi lo. Elijah kial tun lai-a, meigong nu tawna kum thum sung a vak hi in ah. Tua Pasian pen ei Pasian zong na na hi. Tua ahih manin tuni in ah, Pasian deihna zong peuh leng, ama deihna sungah, aman ah mi hau mahmah lel hi. Mikang zong hi thei, mivom zong hi thei, Kawlmi zong hi thei, a kua hi thei, Zomite zong hi thei. Tuni in ah tua thupukna bawlkhial lo dingin ah kideihsak hi hang. I nuntakna a lian mahmah thupukna pen Jesu honpa sanna hi. Ka Topa hi, kei ka nuntakna, kei le kei kihon thei lo a, mawhna panin hong tan dingin Topa amah bek mah hi ci-a, Jesu Honpa, singlamteh tungah na sihna pen kei tang hi ci-a i san theih tak ciangin, tua gupna nuntak kikhelna hong pia hi. Tua pen thupukna lian mahmah hi. A nihna, zi le ta ding thungetna. Numei hi peuh leh cih tawh, mel hoih peuh leh cih tawh nget ding hi kei. Pasian a nei nget ding hi. Pasian tawh nungta nget ding hi. Tua dingin thupukna bawlhuai sa hi. Bek loin a thumna ah, ta le naute mahmah zong Pasian mah tawh na kep kei uh leh a tun nading tan uh tung lo ding hi. Tua ahih manin ah Topa, ta le nau nong piak leh zong, hong pian ma pek panin ngen khol pah leng, Topa Pasian in ah i ngetnate hong sang a, hong sang bek hi loin i nget sang zaizaw, lianzaw in Topa in ah i tate zong domto thei hi. Tua Pasian pen nang le kei Pasian hi thei hi. Tua Topa in ah tuni in ah hih thu a za ngai khempeuh note nuntakna thupha hong pia hen la, thukhensatna na neih ding sim in ah, Isaiah sungah lamtam om a na om ciangin, veilam taklam cih na tel loh ciangin, keimah in kong hilh ding hi, ci tua Pasian hi. Topa in hong hilh ding hi. Topa in hong lamlak ding hi. Ei pen ganhing banga hawl kawikawi kihi lo a, Pasian ta ahih manin Topa in ah i nuntakna hong lamlak nuam lua. Tuzinga ka laibu simna in ah, Emau khua lawmtate nih a tonpih Pasian pen in amau tonpih bek sa ken, no zong tonpih hi. Nang zong tonpih hi. Tua hong tonpih Pasian in lam hong lak nuam lua hi. Tua Topa dong ni. Tuni-a keima tangthu pan thukhensatna pawlkhat ka gen a za ngaite khempeuh Topa Pasian in ah kha thupha, leitung thupha hi zong hong pia hen la, no inn sungah nopna, daihna le innkuan nuam, nupa nuam hong hisak ta hen. Topa thupha. Lungdam ei.